Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cukkurbar, 14 tarík Februari 2020. Aijjar hóbor loi onorar fáñti así añí Carmin. Foila cúrut aijjar foila hissá hóboror surhí ókkol. Ezzon mara zai, 17 zon gáil óiye, bor hátiyaror cíkar ói. Jeneral Aung Sengore hawala gorí presidente hoiyé siyasit militari cámil nóibolla. Hóboror húlasa. Arkanor uttore hátiyar adde main bom ókkolor duara Februarir 2 taríkottú loti 12 tarík foijjonto aam manúic háñtzon mara zai, 30 zon loti gáil óiye dé, kintu gelde hailla 13 taríkor mazeyó Mimja thaunor mazé ezzon mara zai, Butidongor mazé uskulla morotfuain maiyafuain 17 zon gáil óiye dé hían zana giyé. Mimja thaunor Fáfiyo farar ezzon juan fua Mong Longce hátiyaror cíkar ói ódot mara giyé buli refugir hamor modot goróiya Ko Antajiye hoiyé. Gelde hailla ekkí dinot Butidong thaunor Senyuwe elakar Khamuichong farat asé dé hókumotor nisot tákar uskul ekkánoré gelde hailla 13 taríkor binna 9 bazir baade uskul yíanoré bor hátiyar ókkol loi fayar gorónor zoriya gura fuain ókkol gáil óiye. Ze uskulgánot uskulla morotfuain maiyafuain 60 zonor uore elóm cíkir. Uskulla fuain ókkol kelasor bútore tákite hátiyaror cíkar óiye dé buli ezzon nisot tákar uskulor mastor Utta Imonge hoiyé. Gáil óiye dé héçe bútore tin kelas adde sair kelas fuain ókkol beci duk fai baade héçe bútottún duizon uskulla fuain dé beci duk faiye buli hoiyé. Héçe bútottu matát hát théng adde gaar mazé gáil óiye dé gura fuain 17 zon híinoré Butidongor bor hospitalor mazé elaj gorér. Foila cúrut 21 zon gáil óileyó beci duk nófa dé hítararé hospitalot tula noforibó dé híanolla farat wafes giyé goi buli Khamuichong farar zimmadar Uwi Monge hoiyé. Khamuichong farat doine ek mail lóti dure gelde hailla 13 tarík binna 8 baze Arkan Armi adde militarir mazé lorai soille buli militari adde AA duni torfottún pakka gorí hoiyé. Lorair abas fota ónor baade Khamuichong farar dháke dhuke bor hátiyar ókkol foijjé dé héndilla uskulgáno hátiyaror cíkar óiye buli uskulla fua ezzonor maa bafe hoiyé. Februarir 13 taríkore Bóico Aung Sengor foidaic din adde gura fuaindor din buli hoi becabeci thaun ókkolot kúci aci gorédde thaimor mazé endilla Butidongor uskul ekkán dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolor cíkar ói aró 17 zon gura fuain gáil óiye dé. Decór ettefakilla hókumot siyasi adde partir ham ókkolor mazé armi cámil nóibolla Jeneral Aung Senge kanun banai di giyé dé hían decór president U Win Myint ye gelde hailla hoiyé. Naypyidor Tebiyegongor sakor mazé Jeneral Aung Sengor 105 bosóror foidaic dinor yadgari loi gaijjé dé Jeneral Aung Sengor fitolor nokoli nokcó kúlar mojlisor mazé presidente hoiyé dé. Ze mojlisanor mazé armir torfottu Naypyidor elakar military headquarteror thaimiyó cámil óil. Armi hoóde híba honó uggúa maincólla, honó uggúa dhayolla, yatoba honó uggúa partilla noói baade fura decólla buli Jeneral Aung Senge hoiyé dé héndilla murailla elaka ókkolor mazé gañor bútore nizor erada nize goríbar hók fura saf asé buli Pinlong dostokor mazé lekí hoi giyé buli presidente hoiyé. Jeneral Aung Seng adde decítta lidar ókkole búa gorá giyé dé Pinlong razinama ókkolore ehónor thaim foijjonto aijjó sabut gorí dahái nofaré dé híanolla perecan laiggé dé héndilla hókumotor torfottu hóttuk bazai kucíc gorí zaibou buli hoiyé. Jeneral Aung Sengor fitolor nokoli nokcó boni aibolla zimmadar komitire decór presidente zimmadari loi gelde 2017 ttu loti cúru gorí banaiyé dé. Elaka adde mulluk becabecir mazé Jeneral Aung Sengor fitolor nokoli nokcó ókkolore búa gorá beccór mazé Naypyidot búa goráiye dé gura sóijja fitoli nokcó íba uzonot 7 thon asé, zibá NLD r hókumotor átot boni aiccé dé Jeneral Aung Sengor fitoli nokcó ókkolor bútore ebbere dhoóñr. Jeneral Aung Sengor nokcó ókkolore Kachin Pyine, Kayah Pyine, Hun Pyine, héndilla mulluk ókkolor mazé aijjó eteraz gorát asé dé héçe mazé búa gorái felonor baade Chin Pyiner mazeyó búa gorái faribólla ham solar.